күренә менә ашарға яраймы икән? Кәндем икән. Есе тәмле. Бумалаға аҡсаған. Нинде бумала булһын, ысмала тиң. Юк, был бумала. Ул кеше ҡыҙҙарҙы. Һаумыһығыҙ, дуҫтарым. Сәләм. Сәләм, ҡыҙҙар, малайҙар. Ҡараһағыҙ, мин уны күптән һатып алам тигәйнем. Һеҙ уны ҡайҙан алдығыҙ ул? Мин килтерҙем. Һин килтерҙеңме ни? Шәп. Сәйнәргә яраймы икән, юҡмы? Быныһын белмәйбеҙ. Әлбиттә сәйнәргә ярай. Ҡараһағыҙ бик файҙалы. Уны ҡайын туҙынан эшләйҙәр. Ҡайын туҙынан? Эйе. Рәхәт килде. Ҡарайыҡ әле, Урал менән Һомай ниндәй яңы һорау алып килгән икән. Әйҙәгеҙ хатта асайыҡ. Һаумыһығыҙ, балалар. Сәләм, кескәйҙәр. Сәләм. Урал, Һомай, яңы һорау алып килдегеҙме? Эйе, алып килдек. Иғтибар менән тыңлайыҡ әле. Һаумыһығыҙ, дуҫтар. Мин Сәғитов Әсҡәт, миңә 6 йәш. Әсәйем ҡараһағыҙ, кибеттә һатылған һағыҙға ҡарағанда күпкә файҙалыраҡ, ти. Шул ысынмы? Һорауың өсөн рәхмәт. Ҡараһағыҙ, ҡайын туҙынан ҡайнатылған сәйнәгес. Һағыҙҙы йоторға ярамай. Башҡа төр һағыҙҙар ҙа бар. Уларҙы сәйнәй торған нигеҙгә төрлө тәмләткес ҡушылмалар өҫтәп яһайҙар. Ҡайын туҙынан эшләгәнлектән ул кибеттә һатылғанға ҡарағанда таҙа, сәләмәтлеккә зыян килтермәүе менән айырыла. Һаулыҡ өсөн файҙалы булыуын медицинала таный. Халыҡ уларҙың файҙалы сифаттары тураһында борон-борондан белә. Шәп икән. Һағыҙҙы теш табиптары ауыҙ эсен таҙартыу һәм сәйнәү мускулатураһын көсәйтеү өсөн тәҡдим итәләр. Һағыҙ сәйнәгәндә ауыҙ шыйыҡсаһы бүленеп сыға. Шуға күрә уны ашағандан һуң сәйнәргә кәрәк. Мин дә кибеттән сайыр һатып алғаным бар. Ул да бик файҙалы, эйеме, Урал, Һомай? Ныҡ файҙалы. Элек ылыҫлы ағастың сайырынан әҙерләнгән һағыҙ бик популяр булған. Ундай һағыҙ бөгөнгө орбит диролдарҙан айырмалы, бик файҙалы. Ауыҙ ҡыуышлығын таҙарта, ят еҫте бөтөрә, теш ҡаҙнаһын нығыта, пародонтызды иҫкәртә. Ҡараһағыҙ нисек эшләнелә? Уны әҙерләү ысулдары бик күп. Хәҙер беҙ һеҙгә бер усылын һөйләп китәсәкбеҙ. Ура! Ҙур бер йомғаҡ һағыҙ ҡайнатыу өсөн 2-3 тоҡ ҡайын туҙы кәрәк. Уны урманға барып йәки берәй төҙөлөш барған урында бысылған ҡайын ағасынан йыйып алырға мөмкин. Ҡайын туҙын һағыҙҙа йоҡа ғына итеп һыҙырып алырға, уны көнө буйы ла һыҙырырға тура килә. Туҙҙарҙы ҡаймаҡ һөртөп, суйынға тыңҡыслап һалырға. Ҡаймаҡ иҫке түгел, ә яңы ғына айыртылған булһын. Ут сыҡмаһын өсөн һағыҙҙы йылға буйында ҡайнаталар. Суйынды таба менән ябып, өс тағанға ултыртып, усаҡҡа ҡуяһың. Ул ҡыҙғас, эсендә сажлап берәүсе туҙҙы уҡлау кеүегерәк йомро таяҡ менән һаҡ ҡына болғатырға. Эрегән туҙ усаҡҡа сәсрәмәһен. Суйын ныҡ ҡыҙһа, йыш болғатып торға тура киләсәк. Таяҡты бысратмау мөһим, сөнки ҡом-фәлән йәбешһә, һағыҙҙың сифаты юғала. Таяҡты таҙа сепрәккә һалып торорға кәрәк. Суйын эсендәге иҙмәне мөмкин тиклем йышыраҡ болғатып, туҙҙары һағыҙға әйләнеп береп бөткәс, уға таҙа һалҡын һыу ҡойоп, күләгәгә ултыртырға. Һыуынғас, ҡулды ҡаймаҡлап, суйын эсендәге һағыҙҙарҙы һыпырып йыйып йомғаҡлап, еүеш сепрәккә төрөп һалаһың. Һағыҙ әҙер. Усаҡты яҡшылап һүндергәс, эш тә тамам. Еүеш сепрәккә төрөлгән, хуш етле ҡара һағыҙҙы өлөшләп кенә сәйнәргә кәрәк. Ул һаулыҡҡа зыян килтермәй. Эйе, дөрөҫ. Бая итеп китеүебеҙсә, ул урттағы насар еҫте бөтөрә, теште таҙарта, нығыта, аппетитты аса. Теләһә ниндәй химик ҡатнашмаларҙан әҙерләнгән ашҡаҙанға зыянлы сит ил һағыҙҙарын файҙаланғансы, әсәй-өләсәйҙәрегеҙҙең бай ижади фантазияһы нигеҙендә ҡайын туҙынан һағыҙ ҡайнатып сәйнеү 1000 тапҡыр яҡшы буласаҡ. Әлбиттә. Хәҙерге заманда ҡыҙҙар, егеттәр һаулыҡтарын нығытыуға ҙур иғтибар бүлә башланы.
Халкыбыздың борындан килгән давылау усылдарына ла игътибар бүлергә кәрәктер дип уйлайм. Мин дә уйлайым шулай, Урал. Сөнки безнең Башкортостаныбызның һаваһы таза, табигате матур, һаулыгыңды ныгытыр өчен бөтә нимә кул астында. Кадерен генә белергә кәрәк. Мин дә авылга кайткач, өләсәймен, караһагыз эшләячәкмен. Мин дә. Тафариндар. Урал һымай караһагыз тураһында бик күп мәгълүмат белдек. Зур рәхмәт һеҙгә. Достар, без артабан устык. Һау булығыҙ, кескәйҙәр. Кескәйҙәр, ә хәҙер йәнһүрәт ҡарап алайыҡ. Ура! Тәмлегенә еҫтәр сығара. Тиҙерәк, миңә бер тәмлек ас бир. Ҡайҙа ашығаһың? Тәмлек ас ашаһаң, баш яҡшыраҡ эшләйте. Тиҙ генә. Оһо! Шунан, нимә тураһында уйламаҡсы булаң инде? Нимәкәй ул был? Балыҡ тоҙламаһы. Әлегә ул әҙер түгел, һәм һине бер кем дә уны тәмләргә саҡырманы әле, аңланыңмы? Иң тәүҙә тәртип булырға тейеш. Тәртип булмаһа, нимә эшләргә? Тәртип булмаһа инде ул осраҡта. Аңланым. Ярай инде, мә, аша. Рәхмәт, һин һәйбәт. Ҡара әле, Мәҙинә, һин кәнфит бирһәң, мин һинең менән мотлаҡ бүлешәсәкмен. Әгәр бирмәһәм? Бүлешә алмайым инде. Аңлашылды. Нимә тураһында уйланған булаң инде? Ниндәй эшкә тотонорға икән тип уйлайым әле. Күңелһеҙ. Үҙеңә берәй шөғөл тап һуң, бына мин бешерәм, һәм миңә бер ваҡытта ла күңелһеҙ түгел. Эйе шул. Әйҙә мин һиңә ярҙам итәм. Нимә эшләйһең һин? Һинең ярҙамыңа ҡарағанда бәлән күберәк. Вәт матур. Ҡар яуамыны. Эйе шул матур икән, бәлә күр. Һин артыҡ ҡотораһың. Әле һин билмәнгә оҡшап ҡалдың. Онға батҡан билмән. Ысынлап та, мин һөйләшә белгән зур билмән. Ә мин тағы ла бер нәмә уйлап таптым. Һин мине һыуытҡысҡа ябып ҡуй. Берәйһе килһә, ә мин унан һикереп сығырмын. Аһа, шулай айтҡан ти. Һине унда индер генә. Хәҙер бөтә ризыҡ ташап бөтәсәкһең. Бөтә түгелсе. Ысын, бөтәһе лә эсемә һыймай. Һин үҙеңде белмәйһең. Бәләкәй генә булһаң да эсеңә күп һыя һинең. Бөтәһе лә. Уйлап ҡараһаң, шәп фекер был. Һыуыҡта мейең дә урынына ултырыр бәлкем. Тик башыңда мейе тигән нәмәкәй бармы икән? Сәләм, Мәҙинә. Сәләм, Кәримә. Нимә ул? Был. Ул тере. Шаҡҡатҡыс. Бәләкәр, әҙерәк һыуытҡыста ултырып торға булды. Ниңә? Мин өйөштөрөп алдым ҡарсы. Ҡуйыртылған һөт икән тип. Был гәрсис, кем гәрсисте күҙ алдына ҡуя? Йәнлек зыян күрә. Вәт шулай. Һорамайынса бер нимәгә лә теймә, белдеңме? Мәҙинә, оноттоңмо ни? Интервью, фотосессия тураһында. Иртәгә беренсе биттә һинең турала мәҡәлә сыға. Ҡаланың ашнаҡсыһы. Уй, бәлешемде нимә эшләтәйем? Бәлеш, хәттәр эш. Уны һәр кем бешерә ала. Мәҫәлән, мин. Эйе, ана ул бешерә ала. Әйҙә инде. Зинһар тиҙерәк бул. Ярай улайһа. Бына рецепт. Эсенә сыр менән һуған һалырһың. Бер нимәне лә бутама. Ярай, һин мине беләһең бит. Мин ашнаҡсы. Мин бейек ашнаҡсы. Майес, аш бүлмәһенең хужаһы. Табалар әмире. Һауыт-һабалар батшаһы. Ашнаҡсылар башлығы. Бәләкүр. Тап шулай. Так. Нимә кәрәк әле беҙгә? Ябай. Егет, ай. Ебәр мине. Ебәр.
Мәдинә үҙең генә бешерһен әйҙә. Арынам, ә мин үҙем белгән эште генә эшләйем. Ой, Яҙабыҙ. Нимә тип башлайым икән? Беҙҙең тамашасыларҙы ашнаҡсының төп ҡағиҙәләре ҡыҙыҡһындыра. Ашнаҡсы һәр ваҡыт уяу булырға тейеш. Сәләм, Мәҙинә. Ой, һин Мәҙинә түгел. Нимә? Кем? Ҡайҙа? Мин уның урынында. Һин бешерә беләһеңме? Әле эш бешерәм. Белмәһәм, Мәҙинә үҙенең урынында ҡалдырыр инеме? Беләм. Шәп. Үҙең Ә күрмәйһеңме? нимә менән бешерәһең? О, итле бәлеш. Мин яратҡан. Ә һиңә ярҙам кәрәкмәйме? Мәҙинә миңә генә ышанып ҡалдырҙы. Ярай. Булмаһа, ярҙам ит әйҙә. Ә мин ҡайнатма менән булыша торайым. Бер ҡасан да сама тураһында оноторға ярамай. Эҙләп, самалап, тағы ла ашнаҡсы үҙен ҡулда тота белергә тейеш. Тыныс, тотанаҡлы, сабыр булырға тейеш. Нисек? Бара. Вәт минең етәкселегем артында бешерергә лә өйрәнерһең әле. Ә хәҙер мейескә. Юк. Уныһын үҙем. Байрас, бар, ҡайт. Бар. Ҡайҙа? Бер ай сәғәттән килеп. Нисек? Тәмләп. Йәнһәрәтһә тейгәнсе бетәле ҡуя. Әйе шул. Тәмле нәмә күп булмай шул, Арыҫлан. Ә хәҙер хушлашайыҡ инде. Хушағыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем, ҡыҙҙар, малайҙар.